Kardom, nelimen Robising Ronghang, neli APHLC Howraghat LAC along General Secretary klembangphu. Pini neli aphrangsi solangdo Karbi arat aphan non nangkeleji Assembly election, April tarik 9 arni kejokponji kadokave Karbi Anglong atok ano arat aphan rengdok rengni pen bangso election mesen pen methang methang ajakong kedo ador kesonai avote kadokave mephun me-et pen kejokdunpetji aphan ahon anam ahirjume hanglo. Pi apot ma pini neli tongsekot pen social media along kevang nangkok abang ke lahenlo. Patumi hetjong APHLC spokesperson mate Lamjai Sarpo Angtong Ingti akehai lapen ari asangho atum alanglitum Dongkamukam Press Club along social media athengno along lam kejaipon aputhak. Laso aputhak si neli ahin pen lamthe isi hini alanglitum aphan lam kevoidun kangtung mate kachiningripon kangtung. Spokesperson akehai Angtong Ingti patumi lam paklanglo je APHLC atum mate J I Kathar sir thang respond nang-en pin netum aphan lapen netum aphan lam nang-arje pin chingvai sar sepin pen si ajat akam ta alangtum klemveret. Si ako alangli hini alamthe paklangthulo, jongsi apor dolang, kachingvai kachepakengji aphan ninghang pulotangte nelitum chonghong dinglo. Laso abang ke neli alangliphan chorolo, kachingvaiji aphan alangli chonghong ding apot. Pen kethom abang ke lalo, jongsi nangchingvaive pulotangte Longpho MLA along setame, LAC along setame candidate candidate paklangdunji pusi, parjapdunji pusi alanglitum hoi a-team pen parjapdunji pusi alangli pangdakponlo. Lasi neli Angtong Ingti akehai spokesperson aphan Lamjai Sarpo aphan neli dak lam kaningjedun kangtung abang ke. Pini kadokave arat setame alangliphan chinilo, alangli inut ove kimi angbong pen koson selet lepin mate rat aphan kachesong pi kejapon pu theklonglo lapen alangliphan kadokave tame ning chethelo. Setame non apor alangli lason kematha mate kaningjepon along abang ke rat aphan matha nangji ma pusi neli ahin kaningjepon kangtung. Athe Angtong Ingti akehai aphan komatsi kanghon he abang dolo. Pini rat ik ta inghonpiklo alangliphan. Neli kepudam kangtung abang ke. Alangliphan kebe kithi sar-eng saru, sarpi sarpo, aklim angphar do-an tame alangliphan rat aning hongpik, rat aning dokpik. Lasi rat aning dokpik ajoksi pini APHLC asongjapo asongjapi do-o angbong setame ilitum election apor ahut tame ba kopine rat along kedam ahut tame non nelitum ason, non nelitum ason rat along kedam ke, rat along kedam apor ahut ke haladak rong along keso ke-un-e ba komatne dorde kopi tame nelitum apocket pensi nelitum akhei adat pensi hadak nelitum pikang nang. Pen ke kopine lang ejoi jun group aphan tame nelitum rat aphan nelitum pikang nang. Setame alangliphan ke rat kanghon thu-onglo pini. Sareng saru kopine han lo han chojor chor atum setame alangliphan ke kanghon ajoine tangka alangli pocket pen kehangdunji kali, rat atumsi alangliphan kepidun. Lapu-an aning kachethe lapu-an kanghonlo. Laso apotsi neli ako hini abang ke pini J I sir tame alangliphan ke asopo atengsi kachepinchonglo neli kachini ateng ke. Ningkan 60 J I sir hem arum chepekdet, ahem chepekdet pini tangka isi hanghe alangliphan kecho kejun pen chenglok. Pini J I sir kopima, a-computer pen chenglok alangliphan hodai rup. Pini alangliphan aso ateng kachematha ke alangli abang ta pini lapu-an mane kosonlo, angthin chepathethedet nangji pulo. Alangli lapu-an mane kosonlo methang, jitu laso kosonlo nephan nanghanghe te ne damde pu abang ke mathathedet nangji pulo. Lapen non het jong sitame alangli pulo thang birta bipu. Nelitum tame ka neli tame chinilo, neli tame alangliphan phone koripik. Tame phone ta nang receive se nang respond pe lapen message ta text lo tame alangli. Message an tame respond ave, alangli call back ta ave, call receive ta ave. Lason athak si kaprek kaprek atum ta call piklo tame alangli receive se. Lapen akehai Bikram Hanse atum sitame alangliphan kachingvai angdeng angdeng lo lapen last kachingvai abang ke alangli abang respond pedet. Labang neli chin pamikalo. Laso pusi neli alangliphan kachiningri abang ke, nangli laheihu alamthe pathethe ra, lapen rat aphan jongsi chinghon pulo tangte, nangliphan rat atum nangchinghon asonthotsi nangli sonsuri alam tengni era rat aphan matha ra, nangli mena jitu, kosonlo, J I sir aphan diya kachohang nangji pu kali, nangli mena chepabihek pen damtha. Athe nangliphan ta J I sir nangchinghonpik. Pini nangchinghonpik ajoine si nangli sitame pini Karbi Anglong arat nangliphan nangchinilo. Pini J I sir a-leadership ajoine si pini Angtong Ingti, Angtong Ingti Kathar pu nangliphan rat nangchini lapen rat atum nangliphan nangkangjinso. Pini J I Kathar jongsi laso leadership a nangklangkle asonte pini nangli sitame lapu-an a-platform avedet tahai. Laso pusi nangliphan rat atum nangkachinghon asonthotsi nangli sitame rat aphan matha ra, rat aphan matha ra nangli ning chiberthi pen hala J I sir adung damra, nangli mena le chepabidamhek pen lam chethan damra puthot nangli APHLC kachesong along nangli chesong tha lapen nangcherap tha. Kadokave klemrap pen nang aphrang ason. Lapen dak hini alamthe neli pudamji abang ke neli nangliphan la chiningrilo. Lapen ako hini abang neli pudamji abang ke nangli ahoklo chesonglo sitame, longvak kachesong sitame nangli nohok ta paplengpik. Pini nangtum longvak kachesong ahut abang ke pilo ma kepu ke, la separate electoral pinchong cheti ke netum ke laso alongvak kedam ke ingtonte pu. Halaso ahut ta pin an hur cholo chingvai sarse pin pen. Halaso ta hur cholo, laso ahut tame kadokave chingvai sarse pakeng pen labang ta chokdetlo. Ako non sitame lason ta thaklo, lasi chipudamlo putang do, lasi neli ke nangpuji abang ke nangli lapu-an kematha pahelo damde ra, nangli inut sar eng amonit ba J I sar neli nephan nanghon-o aso ateng, asopo ateng si nephan nangchinghon pura nangli matha dam pen, nangli J I sar along dam pen, nangli puthot Karbi Anglong arat akari mate rat akesung kepajokji aphan non nangkeleji a-MLA election abang ke, nangli election kethur abang chibikok ra, nangli hala J I sar along cherap tha lapen Bikram Hanse along cherap tha nangli. Neli nangpuji abang ke. Jongsi nangli ahokpet khei asong japo pulo tangte aphrangsi nangli chepabihek tha, mo nangli adim doji. Non nangkeleji 2027 Karbi Anglong Autonomous Council election nangkele. Halaso ta nangliphan adim kimi doji. Lapen dovekpo lake. Lapen nanglitum ason sonsi council kechari nangji, aron keselam nangji, ladak kosonsi rat aphan kangthurpon nangji ba hala council along ningkan isi along pen central atum dak Sixth Schedule awan mate council aphan kuti kuti atangka nangke-sanction, halaso atangka non ke kacharibom atum useless det lake kadokave ta chini-et. Laso pusi nanglitum ason dak council along charilo pulo tangte Karbi arat aphan pachingthurpon unpo, dak longri longpat pachingthurpon unpo laso atangka pen. Laso pusi neli nangchiningrilo. Lasi nangli prapjin pen election kachepatedun lapen lahei ning keso, ning kehut, lapuson nangparjet pin pen klemdet lapuson alamthe pado-e pin pen, nangli lahei alamthe varlap pen nangli chepabihek ra J.I. sir along damtha. Athe neli nangchoningrilo lapen rat ta nangchoningrilo. Neli pini Rupsing Ronghang kaningje alam ke suri suri arat si nangkaningjelo, nangliphan nangchoningrilo. Pini nangliphan neli nangchoningri ke suri suri arat si nangliphan nangchoningrilo. Apot la non election apor ahut ilitum lahei vek vek vok alamthe chepa-ong-e ra nangli lapen nangli team atum aphan chethan pameka ra nanglitum ilitum a J.I. sir aphan cherap duntha. Election kepahaiji aphan, Bikram Hanse aphan cherap duntha. Lahenlo, ako jongsi nangli cherap dundedet pulo tangte, rat atum sitame nangliphan nangpangthekpon nangkokpo, je nangli sitame pok lana lapen nangli sitame methang jongjong ale aphansi chematha chotlo pusi nangchongpon nangkokpo. Jongsi pini penap angbong si nangli puthot ning kechirui avedet pulo tangte rat tame nangpangthekpon nangkokpo, nangliphan nangchongpon nangkokpo. Lasi kadokave arat sitame neli choningrilo, non nangkeleji MLA election son suri alam non election apor ahut kepaklang do tahai, kethan tap do tahai je APHLC J.I. Kathar atum ke chokchelo ba kopine duplicate lo pu tahai. Tame ahokpet APHLC ke non amat ke Central Committee along amei phu ke J.I. Kathar si charibom, laso apotsi APHLC ke non ephong ke alliance lo, dak India Alliance lo, laso India Alliance nangkok abang ke Assam angkangpi along BJP aphan parem vek nangji pu laso mission dak ilitum Karbi Anglong chot kali, 126 LAC constituency all Assam along sitame pini BJP aphan parem vek nangji pusi pini opposition do-an ke chelangpet pensi pini election ke chepate dunpo. Athe piloma pulo tangte ilitum India adet ke democratic adet. Nangli jonghele thek, jonghele jakong do sitame ilitum election kehai atum, election kethurdun pen rat jakong kepi atum tete ajat asai ta klem un-e. Laso apotsi pini BJP atum kechokche pini longle phelang kachojor, pini ilitum aphan ason ason rat akachesong tame nangpapleng pipedet ke lake, det kachari atum aning kehanghe pu ilitum thekdaklo apotsi pini ilitum election apor ahut si chesong nangkokpo. Kali pulo tangte non nangkeleji tarik 9 ahut jongsi ilitum pangthek pameme, songjapo songjapi pangthek pameme pulo tangte ilitum jonghele hang taram, jonghele ilitum police, army, military arideng pen ilitum epran chipi sitame ilitum akachesong pleng un-e don atum. Laso apotsi neli choningrilo, rat atum sitame matha pamekanon lapen bihek koi pini neli Amri constituency along non APHLC mate India Alliance, J.I. sir a leadership pen kachetoidun akehai ang, Bikram Kramsa aphan. Bikram Hanse. Oh, Bikram Hanse aphan. Sorry, Bikram Hanse aphan alangliphan kadokave Karbi arat mate Inglongso arat do-an alangliphan kacherapdunji aphansi neli ahin pen choningrilo. Athe piloma pulo tangte Bikram Hanse ke pini khei asongjapo, alangli emotional kali lake, alangli ke acting pu lason ke chepaklang kali lake. Alangli pini 18,000 bighas solar project alongle, Karbi Anglong alongle BJP atum company aphan kejorji pu along sitame alangli hai Asian Bank along dam pen alangli atum Bikram Hanse atum dam pen hadak chedam damsi, chesong damsi pini laso a solar project pangton koksi pini ilitum Karbi arat alongle pini jokponlo. Laso apotsi lason asongjapo, lason asongjapo aphan ke ilitum Karbi arat atum, ilitum democratic ajakong mate ilitum arleng kethe kepaman nangji akenangsot kali pulo tangte ilitum akesung ako bathubompo, lithubompo. Lason dak thaksi ako Diphu sitame neli choningrilo, Diphu sitame J I Kathar alliance mate APHLC pen akehai, ilitum APHLC amei pu akehai J I Kathar aphansi pathurponlo, apotsi dak sitame Diphu arat sitame kadokave solangdo arat mate Karbi arat mate Inglong aso arat lapen kadokave arat sitame alangliphan ongdung avote kepahaiponji aphansi neli ahin pen choningriponlo. Athe piloma pulo tangte, ilitum akesung ilitum Karbi Anglong along Sixth Schedule avar along, pini Sixth Schedule ajakong do-an sitame chirui laplo. Halaso ajakong pachevanthu nangji pulo tangte alangli son thekser abangphu ke ilitum assembly along kachetoidun kenangsot. Son thakthaksi, pini Bokajan along sitame India Alliance, pini Roton Ingti sir, sir Roton Ingti aphan sitame Congress mate India Alliance pen alangliphan pangdakpon-etlo, lasi haladak APHLC arat mate Congress arat lapen kadokave Karbi Anglong arat an tame alangliphan ongdung avote pen pahaipon nangpo, pahaiponlo pulo tangte alanglitum assembly along Karbi Anglong akesung alam aputhak ilitum hadak ase angtong chipidunpo. Alanglitum thekser thekser aphansi kangvailo, son thakthaksi Rongkhang along sitame pini Augustine Enghi aphan ilitum India Alliance pen ticket piponlo, laso apotsi ladak sitame ilitum APHLC a-workers lapen kadokave arat sitame alanglitum aphan cheraprin pen. Athe dak ke Tuliram Ronghang. Dak ke BJP a-candidate ke Tuliram Ronghang, Tuliram Ronghang pulo tangte ilitum kadokave ta chinilo je PGR, VGR eviction ji pu MP election na aphrang sitame ilitum aphan nangchongthuidetlo. Lapen non sitame PGR, VGR amen pen ilitum arat inut apran dam nangkoklo. Komat ajoinelo pulo tangte akehai Tuliram Ronghang. Lasi lason abangphu aphan ke ilitum arleng kethe kepaman democratic adet along alangliphan jakong kepi ke ilitum a-ot-elo lake apun achak chokche. Athema pilo pulo tangte alangli ke non theklongdaklo. CEM tame alangli ke prai ningkan 12, 13 plenglo. Sitame pini alangli CEM chodet pen alangli rat aphan kachingthur amen pen pini kopine, kosonlo hemprek amen pen sitame abatai batai nangchongthuilo. Pini tangka kecho alangli hem, kuti kuti atangka kachikim, alangli asomar apiso aso atum aphansi first class contractor kadokave sakori lapen kosonlo contractor, thikadar an sitame pini kaprek arat atum kelong unde alanglitum aphansi longchot. Lake ilitum chini pame kali. Laso apotsi haladak sitame Rongkhang along sitame alliance a-candidate Augustine Enghi aphansi rat atum thurpet pen alangliphan jakong pidun nangpo. Lasi neli ke lam pading dam-elo, lapen dak Howraghat LA along abangke, non abangke friendly alliance. Dak ke ilitum, dak ta BJP a-candidate ke Lunsing Teron lo, lasi Lunsing Teron alangli personal mesen tahai, sitame BJP pulo tangte hengnolo, alangli tame personal mesen sitame pini alangli RSS BJP a-leadership si ke-en apot lake henolo lake, ilitum khei aphan henolo, ilitum alongri aphan henolo. Laso apotsi alangli ke lake kosonlo, kosonlo alangli ke apun achak kechok kali MLA hadak assembly along jitu Karbi Anglong akesung aphan hadak ase angtong kachipidunji puke ilitum laphan ke apun achak kali, alangli abangke lake kosonlo merit base, merit person kali alang ke, alangli ke demerit person. Alangli non parsi bike, pini social media atum alangliphan interview ke-en ahut tame Karbi Anglong kar-inei aputhak alangli keningjedun ahut tame alangli Article 244A pu an tame alangli ningjedunde si Article 224A puke Indian Constitution along ke ave lapen ilitum Karbi Anglong le la Article 224A pule ilitum kehang kali, ilitum ke kehang ke Indian Constitution along nangketokpi Article 244A si kehang. Laso apotsi alangliphan ke dak interview pensi alangli ke failure lo. Laso apotsi neli kadokave arat aphan tame choningrilo, lapen puthot ruithulo, Angtong Ingti kehai APHLC asong japo nangliphan achar nangbikok pu chemathathe ra nangli adung nangpatebok tha nelitum APHLC a-team along mate J I Kathar sir along. Halaso J I Kathar sir along patebok ra nangli puthot rat aphan kam nangklemdun tha, rat akesung pajokji pulo tangte isivet iklaivet pen tora ilitum chesong rap pelonang. Ako jongsi nangli klemkle, nangli election ke thurboridet, Amri along Bikram Hanse, Sir Bikram Hanse along nangli chedandun bor-idet putangte nelitum ke nangpangthek nangkokpo, nangli ta poklana lo lapen nangli rat nangliphan nangkangjinso nangkanghon ke ale vedetlo. Nangliphan rat ke kebe kithi sarpi sarpo arat nangliphan nangkanghon, nangkangjinso, laso alar ke, laso a-gift ke, laso akanghon ke nangli rat aphan pithekthedetlo, nangli mena si chematha loklo lahenlo. Lasi neli lam padingvelo kado ka, jongsi kenangsot pulo tangte, jongsi ni arnisi nini angbong nangli jongsi che-withdraw re, APHLC a-team along vangthute pulo tangte puthot nangliphan neli lam nangke-counterji aphan neli chesiklo tame neli pini abangke nangliphan nangkesorsa pu kali, neli kachethan kachepari social media pen. Athe piloma pulo tangte neli nangliphan phone nangcholopiklo ta nangli, neliphan phone nangdengde, neli message ta nang-text lo, nangli message tame neliphan nang-reply ave thang kave. Laso apotsi lason ke chokche, kedamtang MP ahut tame neli nangliphan arjudaklo, ilitum si dak Howraghat LA along ke ilitum si campaign, ilitum campaign rappetlo, neli gari pensi kedamlo, Socheng Dhenta puno, ha Chinthong puno, neli gari pensi ilitum la election isi ke campaign rappetlo. Halaso ta neli nang-arjulo, nangli MLA thurji ma thurthe, thurthe pusi nangli puke. Pi pulo non parlin thake. Laso apotsi lason bang nangkerung tap, bang nangkehoi tap, bang nangliphan pu ning nangparong tap pen ke nangli labangke, lahei abangke nangli accept ri. Nangli ta inut thekser mesen kematha ingchimjit, rat aphan jongsi matha pulo tangte aphrangsi rat aphan matha ra, nangli ning chirui ra, nangli prapjin pen chepabihek pen nangli mena le JI sir along damra puthot APHLC mate non nangkeleji 2026 9 April arni jitu laso rat atum ador kesonai avote kepajokji, komat aphansi kepajokji ma halaso nangli rat aphan than pamekang, nangli mena ale aphan te. Lasi neli nangliphan choningrilo, nangliphan rat nangkangjinso asonthot, nangkanghon asonthot nangli tame rat aphan inghon ra nangli ning chirui tha. Kali pulo tangte neli ako puthot nangliphan neli ke lam nangliphan kevanthuji dolang. Lasi pini abangke neli la-ansi ingtonkok, kardom.